Helo Lysh Cymru, enw fi di Luned Elfyn, fi sy'n chwarae Mali ar ynd y Rownd, a heddiw dwi yma i ateb rhai o'ch cwestiynnau chi. Mae gennau un freuddwyd yma o fod yn berchen ar fusnes bach, fatha bod yn gaffi, siop, busnes bach online, jyst bod fi'n fos ar fi fy hun, a bod fi'n cael dewis fy oriau. Dwi isio mynd o Gymru gynta, dwi isio trafeilio, a wedyn dod yn ôl i Gymru, byw mewn bwthyn bach, a ymlacio, a byw fynyddia, dwyth am hwnna. So ni'n meindio cael amball swydd yn y cyfryngau chwaith, boed o tu ôl neu o flaen y camera. Ie, yeah. Dyna di fy mrwydd fideo ni ar hyn o bryd, ond dwi'n newid yn meddwl bob David. Dwi'n meddwl yr un mwyaf anodd i fi ffilmio oedd pan oedd Mali'n cyfarfod i thad beilygol am y tro cynta, a doedd ddim yn barod yn feddyliol, oedd ddim yn gwybod oedd hi'n cyfarfod o'r dwrnod yna. A wedyn oedd o jyst cered trwy'r drws ac oedd hi'n dda, oh, chdi ddim yn had i. O'n i'n bymthag yn ffilmio hwnna, ac oedd o jyst yn lot i gymryd mewn. Dwi'n licio gwrando ar gerddoriaeth, bod math o gerddoriaeth. Dwi'n gwrando ar un gan non-stop tan dwi'n bord yna fo wedyn dwi'n symud ymlaen fel arfer. Dwi'n licio celf, dwi'n licio creu gemwaith, gwnio, peintio, arlunio. Dwi hefyd yn licio chwarae criced. Mae hynna'n synnu rhai pobl pan dwi'n deun athyn nhw. A dwi wrth fy modd efo ffasiwn, wrth fy modd yn leirio outfits a ddurno outfits efo cotia, bagia, gemwaith, bob dim. Dwi wrth fy modd efo dillad a sgidiau. Steddfod, yr haf, jyst bob dim am yr haf. Dwi'n gwybod bod o'n newydd fod, ond dwi wastad yn edrych ymlaen y stolig. Dwi hefyd yn edrych ymlaen i fynd i'r prifysgol diwedd y flwyddyn. Be sy'n ni ddweud wrth unrhyw un ifanc sydd yn dechrau'r byd actio ydy i drio yn bob dim, cael gymaint o brofiad ydych chi'n gallu mewn unrhyw ffordd am proffesiynol neu proffesiynol. Ac i beidio cymryd pethau galon, os da chi'n trio ymran a da chi ddim yn gael o, dydy o ddim yn bersonol, mae rhywun jyst yn siwtio'r rôl specific yna fwy na chi, a mae o i gyd i wneud efo siawns lliwch gwallt chi, sut da chi yn trin neu cymeriad, fatha pa mor dal da chi bob dim, mae bob cymeriad yn wahanol, a mae bob actor yn wahanol. Am fydd yna rôl yna i chi'n rwla. Diolch yn fawr am eich cwestiynnau Lysh Cymru a na i weld chi yn fuan. Hwyl!